Le prince et la paysanne. Il était une fois, dans un petit village niché au pied des montagnes, une jeune paysanne nommée Lila. Elle vivait sous un grand figuier centenaire, entourée de ses brebis qu'elle chérissait tendrement. Chaque matin, elle cueillit les figues mûres et les partageait avec les voyageurs de passage, leur offrant aussi un sourire sincère qui illuminait son visage. De l'autre côté de la vallée vivait un prince nommé Adrien, connu dans tout le royaume pour son arrogance et son mépris des gens simples. Il résidait dans un palais somptueux, entouré de richesses, mais son cœur était froid et insensible. Il exigeait que tout le monde le serve sans jamais dire merci, persuadé que sa naissance le rendait supérieur aux autres. Un jour, lors d'une partie de chasse, le prince s'égara dans une vallée reculée. Après des heures d'errance, épuisé et affamé, il aperçut une jeune femme sous un grand figuier entouré de brebis. C'était Lila. Lorsqu'elle le vit, si fatiguée, elle lui offrit de l'eau fraîche et un panier rempli de figues mûres, sans poser de questions. « Où sont tes serviteurs ?» demanda-t-il, surpris de la voir seule. « Je n'ai besoin de personne pour faire ce que je peux faire moi-même, » répondit-elle en souriant. Intrigué par sa réponse et par sa simplicité, le prince décida de rester quelques jours auprès d'elle. Il tenta d'ordonner, d'exiger, mais Lila ne se laissa pas impressionner. Lorsqu'il refusa d'aider à traiter une brebis, prétextant que ce n'était pas un travail digne d'un prince, elle éclata de rire. « Un véritable prince n'est pas celui qui commande, mais celui qui comprend son peuple. » Ces paroles résonnèrent profondément en lui. Peu à peu, Adrien, touché par la gentillesse et la sagesse de Lila, changea. Il apprit à ramasser du bois, à cueillir des figues, à écouter au lieu d'imposer. Pour la première fois de sa vie, il découvrit la joie de donner sans attendre en retour. Quand le moment vint de retourner au palais, il demanda à Lila de l'accompagner. Mais elle refusa. « Si tu veux que je vienne, montre-moi que le prince arrogant d'hier est devenu un roi juste pour demain. » Les jours passèrent et Adrien, transformé, s'efforça de gouverner avec sagesse. Mais un matin, alors que Lila cueillait des figues sous son arbre centenaire, une brise glaciale traversa la vallée. Le ciel s'assombrit, les oiseaux se turent et les brebis frissonnèrent. D'un tourbillon de fumée noire surgit une silhouette inquiétante. C'était Morgana, une sorcière cruelle qui jalousait la beauté et la pureté de Lila. « Voilà donc la paysanne qui fait battre le cœur du prince Adrien !» siffla-t-elle d'une voix venimeuse. « Tu ne mérites pas son amour !» Avant que Lila ne puisse fuir, Morgana leva sa main osseuse et murmura une incantation. Les lianes sombres jaillirent du sol, enserrant la jeune femme et l'empêchant de bouger. « Tu vivras prisonnière de cet arbre, figée pour l'éternité. » Mais alors qu'elle allait jeter son sort final, un galop furieux résonna au loin. Adrien surgit, épée en main, le regard flamboyant de détermination. « Relâche-la, Morgana !» cria-t-il. La sorcière éclata de rire. « Et que comptes-tu faire, prince prétentieux? Ma magie est plus puissante que ta lame. » Mais Adrien ne brandit pas son épée. Au lieu d'attaquer, il plongea son regard dans celui de la sorcière et déclara d'une voix calme et assurée. « La vraie puissance ne réside pas dans la magie, mais dans l'amour et le courage. » Puis, sans crainte, il s'approcha de Lila et posa sa main sur son cœur. « Lila, je suis là. Rien ni personne ne nous sépare. » Un éclat doré jaillit alors du contact de leurs mains, illuminant la vallée. La lumière envahit les ténèbres de Morgana, qui poussa un hurlement strident avant d'être réduite en poussière. Les lianes se dressèrent, libérant Lila qui tomba dans les bras d'Adrien. « Je savais que tu viendrais, » murmura-t-elle. Il lui sourit tendrement et caressa son visage.
toujours. Le soleil reparut, les oiseaux reprirent leur chant et la vallée retrouva sa paix. Plus jamais une ombre ne vint troubler leur bonheur, car l'amour véritable avait triomphé de la magie noire. Les années passèrent, et sous le règne d'Adrien et Lila, le royaume prospéra. Le prince arrogant d'autrefois était devenu un roi aimé de son peuple, et la simple paysanne une reine au cœur pur. Mais malgré les fastes du palais, ils n'oublièrent jamais l'endroit où tout avait commencé. Chaque année, au premier jour du printemps, ils retournaient dans la vallée sous le grand figuier centenaire. Ils s'asseyaient côte à côte sur la vieille souche, partageant des figues mûres et du miel comme au premier jour. Cet arbre est témoin de notre histoire, disait Lila en caressant l'écorce rugueuse. Et il le sera pour toujours, répondait Adrien en entrelaçant ses doigts aux siens. Le vent chantait doucement dans les feuilles, murmurant leurs souvenirs, et les brebis, comme autrefois, passaient paisiblement autour d'eux. Là, loin des obligations royales, ils redevenaient simplement Lila et Adrien, deux âmes unies par un amour plus fort que le temps. Et ainsi, sous le figuier éternel, leur histoire vécut bien au-delà d'eux, murmurée de génération en génération comme une légende d'amour et de lumière.